Taba nung aliba lanurtem ajak dangi Yisu Khrista temeim salem lemsateper. Hopta aika dang ogo, asenok ajak külemi longjemer, pa külemba nung shilem magitetaka, yimlar nenok ajak pei pei kidang Laishiba zünga, meditate süa, quiet time agia, devotion nung shilem agia, sarasadema alitsü, aji kü tamang timla lir. Aser iba amaji, ni aser ozü kibong ya, ano maneni, taba nung aliba lanur asoshi, sarasademtsüdar. Asenok ajaki metet, tanü alima nung, koba COVID-19 wara tulu ajanga, meimchir ajak temulungjang nung, ani mesüngteti, shisabulu, tetsübu, tatentena agi sünger, mangyimba tia nung jentidang lir. Ano iba amaji, mozü kidang, tashidak mener, meimchir jentidang lir. Saka, Tsüngrem taochi, imli bilem tulu ajanga, asenok nem iba wara metongdaktsüba asoshi, asenoki Tsüngrem tenüng sangdi. Asenok maneni asenoki ano Tsüngrem dang sarasadema asenoki atatsübaji asenok ajak khuret südi. Kija aser kibong kümzüktsübaji Tsüngremi mulungba lir. Tsüngremi iba alima nung shinga mesüdaktsüner. Asenoki mesüneba tembo noklang agi Tsüngremi asenoki mesüdaktsüner. Asenoki mulungmi muneba tembo noklang agi Tsüngremi asenok mulungmi meyokner. Aser ji Tsüngrem takineba lir. Kodang asenoki Laishiba nungji Noa putu otsüji reprangdangra bangla, Tsüngremi meimchir ajak tzümezüng agi samadaktsü. Noa aser par kinunger kiseng kümzük. Aser ibaji kechiba kümzük ta süra bangla, Noai Tsüngrem dak tamang aka. Noai Tsüngrem ya shiba angaba ajanga, Tsüngremi par kibong kümzük. Trust and obey. Kodang Tsüngremi Noa dang ashi, asenoki Lipok 6 tekong 6 nungji reprangdangra bangla, ni meimchir yangluba atema, ni kanga dang jashir ta Tsüngremi Noa dang ashi. Anungji Noa, nai rong tuluka yangluang, aser iba rong ajanga, ne kinungtsü, ne jabaso asem aser kinungtsütem, aser alima nung ayazüba shiruru, atsübong ajak kümzüktsü nai yangluang ta shi. Noa asoshi tarendaktsü kar liasü, alima shi nung bilemdangbo. Pa küm 480 tashi liarudang, pai kenü danga tsünglu aruba mangu. Kechiba süra bangla, pa takong lima nung alir asünungji. Ano tanabuba nung, Noa asoshi tarendaktsüji, pai alima nung ayazüba shiruru ajak atsübong bushitsüji, pa asoshi kanga dang tasak liasü. Aser tasembuba nung, pa takong lima nung alir asünungji, par yimti anasa kecha tzüyim liasü. Kilometer noklang sa noklang pilarang iba tzüyimji liasü. Saka pai Tsüngrem dak tamang aka. Aser Tsüngrem dak tamang akaba ajanga, ya Tsüngremer sentong ka lir. Aser ya Tsüngrem ya shir asünungji, Tsüngremer sentong ya ataloktsü ta pai tamang aka. Aser iba amaji pai Tsüngrem tsüngdang inyak. Kodang Tenüngsang Ken 147 tekong 11 nungji reprangdangra bangla, shibai Tsüngrem dak tamang akar, Tsüngremi pa kümzüker ta shia lir. Anungji Tsüngrem dak tamang akaba nungji asen taküm nung jenjang lir, taküm arishi lir, aser temoatsü lir ta asenoki iba nungji angateter. Tanabuba nung, Noai Tsüngrem dak tashi anga. Tsüngremi ashiba pai anga. He obeyed God. Tsüngremi ashi, Noa na, nai rong tuluka yangluang. Aser pai iba rong nungji, iba rong ya, nai gopher süng agi dang yangluang. Aser iba rong nung, nai iba rong ya, metong nung seklep 100, lenden nung seklep 50, aser tiyushi nung seklep 30. Aser iba nungji seklep ka tur, nai kishiba yangluang, aser iba azüklenji nai ano kishi yanglutsü. Aser iba rong nungji nai taktang inoka temenatsü agi menatepa ibaji yangluang. Alishi nung bilemtsüba ibaji kanga mapa tasak lir. Saka item ajakji Noai tashi anga Tsüngrem. Ya Tsüngremi tenyar asünungji, ni Tsüngremi ashiba angatsü. Aser pai ibaji tashi anga inyak. Tashi angaba, pai Tsüngremji dang tematiba jenok dak yutsü. Tematiba pai Tsüngrem dak jenok. Tenüngsangken 91, tukong 1 nungji reprangabangla, shibai tematiba jenok dak alir, pai ajak akümpok nung alitsü ta shia lir. Anungji pai Tsüngrem dak jenok, aser tematiba jenok dakji pa aliba yong, pai par kiner kümzük. Tukong 3 nungji ano asenoki kodang reprangdangdir, yangji shia angutsü. Tasütsü wara nungi kümzüktsü ta shia lir. Tasütsü aliba wara nungi kümzüktsübaji, shibai Tsüngrem dak jenokdir, pa kümzüktsü. Aser tukong 10 nungji, pa anasa, pa siki anasa kecha wara marutsü ta shia lir. Anungji Tsüngrem dak jenokba nung, Tsüngrem tashi angaba nung, asenok item wara ajak nung jembutsü Tsüngremi shia lir. Asenoki iba maji kodang Tsüngrem dak tamang ka, Tsüngrem dak amanga asenoki inyakdir, idakji takokba lir, tekümzükba lir ta asenoki angateter. Israel nungeri Tsüngrem anema inyak. Tsüngrem kanga jashidaktsü. Anungji Tsüngremi Amos ainger ajanga, Amos 7 nungji asenoki angutsü, jembi. Israel nunger dangi ayawara tulu arutsü. Parnok tesü, tsünütsü adokba ajakji süngkok poktetdaktsütsü, aser item ajakji samadaktsütsü ta Amos ainger ajanga jembi. Aser kodang parnoki item Tsüngremer shinoji angashi, parnoki Tsüngrem dang ayimten. Kodang Tsüngrem dang parnoki kanga dang koko ayimten, Tsüngremi item wara ajakji parnok nungi agindaktsü. Iba waraji metongdaktsü parnok. Iba taochi Tsüngrem aliba, Tsüngrem tsüngdang kecha makoktsü mali. Yangi tanabuba Korinth tapu 12 tukong 9 nungji, My grace is sufficient for you ta shia lir. Kü taochiji na asoshi teperi ta shia lir. Anungji Tsüngrem taochiji asenok asoshi teperi lir. Shibai Tsüngrem tsüngdang jemalua, Tsüngrem taochi bushia, Tsüngrem tsüngdang mepidir, Tsüngremi pa taochi asenok nem agütsütsübaji Tsüngrem mulungba lir. Temeim lanurtem, Noai Tsüngremi ashiba anga. Noai Tsüngrem dak tamang aka. Iba yongji alima nung aliba meimchir ajak sama, saka par kibong kümzük. Par kibong kümzükbaji Noa tamang ajanga kümzük. Tanü asen wara tulu agi tonger, asenok ajak tetsübu tatenen nung lir. Asenoki Noa dak aketba mulung sentsüji asenoki pa nungi agizükdi, angazükdi. Na aser ner kibong, nai koba tashi ka rongji yangludar? Tanü iba tensa nung, nai Tsüngrem den atsüngda nung koba tashi ka ne tamang relationship yangludar? Arungba, asenoki amajung nung mapang mintokli, saka Tsüngrem den asen relationship, Tsüngrem dangi asenok ana sayudi, iba mapang ya. Amosi Tsüngrem dang mepitsü Israel nung atema. Aser Tsüngremi ayawara tulu arutsü aliba, ajak remoka sütsüba aliba, iba item ajak nungi akindaktsü. Aser item ajakji Tsüngrem dang mepiba ajanga. Tanü asen kidang mener asenoki arungma, koba ayawara asenok dangi tulu arudagi, koba wara tulu arudagi, iba asoshi asenoki ayimtendi. Amosji tanü na aser ni südi, lanurtem. Asenoki ayimtenba ajanga, asen lima kümzüktsü, asen kibong kümzüktsü, asen taküm kümzüktsü. Arungma asenoki ayimtendi Tsüngrem dang. Aser asen lima nungi iba wara tulu ya Tsüngrem taochi ajanga aji akintsüba Tsüngremer tenangzükba lir. Anungji asenoki ano talidang Tsüngrem bushidi, kodika asenok dangi shisabulu timtem arudir, padikaji ano asenoki Tsüngrem dangi anasa agi mapang ajak ya asenoki bushidi ta ayongzüker Tsüngremi asenok moajang. Asenok den sarasademdi. Temeshi tianglur kodaker Tsüngrem, ne taochi, ne yimli bilem, onok dak tetidang alir ta onoki jangja jangja meteter. Kechiba sürabangla onoki tanü tensa reprangdangdang, ne tesüngmangtsü taochi onok dang sayuba onoki angudang, onok kanga dang pelar aser ne tenüng kanga dang asangra. Kibuba Tsüngrem, meimchir temulungjang nung ani mesüngtepba, shisabulu tetsübu agi sünger aliba tensa ka nung tanü onok lidaki. Saka Kibur taküm Tsüngrem, iba mapang nung shiri ne dak jenoker, shiri nai ashiba angar, shiri ne dak tamang ayur, Tsüngrem nai parnokbo kümzüker ta ne o nung adangji shia lir asünungji, onok iba jagi confirmation aser onok kanga dang pelar. Na onok den lirabangla, onok asoshi ibaji teperi ta onoki angatetdi. Kibuba taküm Tsüngrem, koba wara arudi aruaka, koba sang onok dang yutsü yonga Tsüngrem, na ozü tamatiba jenokdak lir. Anungji, shiri ne dak jenokdir, item sang nungi nung jembutsü, aser tasütsü aliba wara nungi kümzüktsü ta ne o nung ashi nung, Oba onok kanga dang pela, iba jagi onok anisüng tulu angur. Kodaker Tsüngrem adangji, ne dak tashi lir, ain lir, nai makoktsü kecha alima nung mali asünungji, yangi tanü onok külemi longshimer, Kibuba ne dang taochi meshidang, Tsüngrem nai onok ajak nem ne taochi moküplokjang. Ne o nung ashiba ama, ne taochi onok asoshi teperi, teti onok asoshi talubu sadang lir asünungji Kibuba taküm Tsüngrem, ozü taba nung aliba lanurtem ya, anogoshia Kibuba taküm Tsüngrem, ne taochiji angateta, onok asoshi talubu asadang lir ni ta angateta, iba taochi nung onok alitsü asoshi onok mulungjang nung nai jembiang. Onok kidang sepanger kazübaji Kibuba taküm Tsüngrem, na bushitsü mapang tajunga ni ta onok nem angatetdakjang mano Oba. Aser ibaji Kibuba taküm Tsüngrem onok asoshi ya mapang tajung ni alangzüktsü ta angateta onok ajaki iba mapang tajung alangzüktettsüsa nai onok ajak nai moajangma. Kodaker Tsüngremi nai moatsü nung, nai yariba asoshi Oba ne tenüng sanga. Tanü koba wara tulu lir, iba yagi Tsüngrem onok matongtsüsa, Tsüngrem ne taochi, ne tekümzükba onok nisung shia madak lidakjang ni ta, Yisu tanü iba mapang tajung moatsü nung, ne nem dang tenüng sanga agüja, Yisu takoksang tenüng nung sarasademer, nai koda mulunger yamaji dang sang. Amen.